Ya, vi le alofa ma le anga leo le tua ni tai a fou. Whai am tātou sira whai ai rungo o nei, pe au ngalu ngalu le ea. Tu sai ma le nei mawhitanga whale anganga. Io tātou whaasoa le ala ia fionga pa ia le atua e pe ona masa nei nei. Tau sanga. Manatu o leo wa maea e kuata lona tolu o nei tau sanga. Ia leo tātou amateina nei kuata i le alofa ma le matanga o fio le atua. Ma whaatase i fwoi mo le sunga le whai aonga, sunga to ina ia tāwita lole, ia tu sai ma le pol kalam ma le nei tai au. Ia ave iaro leo whai masui al ma ua mawhtanga ma le sunga to ina, o te whaapea toi mo le roto fia fia ma le angang whaatai, tā rofa, ma lor soi fua, o a mai o kou ngei kai au. Ia manatu, ia rotu sa tātou mo le alofa ma le angang leo le atua, ona fai skako kalo yang sami lole mo tatu ngaluenga le nei tai au lo matou tamai o le langi fa taite le lava i le avanoa o matou mau le nei tai a fou i le ola ma le malos lau pui puinga saunga le mu ma lau lawe inga le latou soifua ma le matou ola o matou te fasila fai ai nei tai a fou vi ia lau fio sa un e fa soa lau fio pa ia po lau fio foi ia le tua oi ma ua se au fai ngā ruenga fa tau wa tu na fa pito ma ua yo au ma rue fa tasi ma le mano le nganga pa ia ma tango fio fa so ino lau fio ma tu la ngona fa tasi ai e pele ma ta ua i ma to i le fina ngalo pa ia o lau fio ma o lo fina ngalo ina ia le fano se tasi ia maua e tangata uma le ola e whaabawau whaaftai tere Jesu whaamangalo i mātou o tangata e sori lau tū la whono ia lofa mai e tania mai mātou le netai au i lo suafa Jesu o te talo tuai Amen ia lea ua mai e tātou kua talo na tolo ne tau sanga pe on tātou whaau mai na le pai aso o tona wata mua buktua wata lona whaara nei pole whae unga nei tau sanga. Ia rela tātou walo atu. Resi fo i wa engo le tu spaina. Sa tātou sua ina teimi mawari tu sio mareko. Ia lewa au mai le tu sio yoane. Ia le teita inga le nganga pa ia i tai o le ngā luenga le kare siasu fito le toi fio mai ile laulangi. E wha soa mai tangata ole e kare sia ma so se tasi. Le tala e whaata tau le tangata ne o Ioane. Ioane le whai mai whamtalanga le tuspa ia o le so o pele o te riso. O ia le whaalango lango le whata o Jesu i teimi uma e whai eise la tō maftanga whale nganga po tau samina. O le tusi ngā le la tātou whaso ina ina nei tai hau po nei kuata. E le o Ioane fo lele le baptiso. A o Ioane le so o pele Jesu. Le ana ave le atua le whaalinga, le tuso whaalinga. Lea tātou te whaita uina i lea taimi ma lea taimi. Tu se whaalinga e whaali mai e lea tua. Mea lilo e leo ma whaion tātou sila fia. Ma ole nei la tai au. Ia lea tātou so ina ele tu se Ioane. O ani tala tā ua lo a maia. I le nei kuata, wha soa mai. A walo so i fua ma le ola whaale anganga. Ia se maa ua fwoi tau tua ma se au amanga. Tu sai so i fuanga wa mai le tua ma tātou. Ia ole autula le nei Lesona mua nei kua tawai mai. O Faailoilo o lo faasino ai le ala. O Faailoilo o lo faasino ai le ala. O le fesili. O le ala le taulai ai le tātou Lesona o le nei kuata. Ia e faasolo tātou Lesona na e sila fia ai le mai ai mai tauina. Po o ala ia.
whaasino i ai le ta iala o le Lesona. E pei ona au maia mo tātou nei kuata, ina ia ta euro soifua mo tātou wola whalenga. Ina ia sini pea le tātou au nanga i le ali, o tātou o le whanau whātaritari a le atua. A o le atua, o lo tātou atua ia. Ia, ne tae au lau sunga to ina tā vita, o le vaenga mua le tāsu suenga nei tae au. O le tusi leo Ioane lo na tāu poe lua. A lo na whai upo mua e whaanga te whai po sumatasi. Le tala fo i le, tau saminga lena, tau samaanga lena whai fefo, i kana i kala leia, O lo au mai ai se tala mātango fia, i se Faailoga. Peo na mai lau tuhu mai o Faailoga, o lo whaasino ai lea. Le ana. O le Faailoga mua la lea. O le tau samaanga lea, tama a le whai poiponga sa whai e kana i kala leia. Le ana ngā ia Yesu, ia rela mai se fia au whapitoa mo tātou nei kuata, ia po ne foi vai aso. Ia o tātou matua tau loto. Ia o loo moa mai lele Ioane rosa fulu. Alo na whai upa tolsa fulu, ma tolsu matasi. Ia o le mga kua kunga deitai au, whaatau i ngā aruenga, whaola na sao nia i keriso. Ia walo soifua man tātou o lau ana. Ai, me sau whapopo la sunga to ina, vaenga mua mole ka le songa le Ioane le rua lo whai mua mua. Spese, matalanga le background o Ioane. Wa tu silo Ioane fa mai ona tu sia le tari o feitstidi ya si le fifo Ioane o le uso o Jacopo ya Ioane le tu sia le tala leila Ioane mo Ioane lua Ioane tolu ma tu silo ai falinga fa be o ia lava ia le tangata sidina la iti tu stala ye tolu ma taio ma reko ma baluka o ia vol tangata na umi lava lona soifua si fifo na feoti te leo au so o le na oti fa maturo au ye umi alo na soifua na oti pe le oti le gente le tangata ma he died of a natural death ia o le ngo wingo le ngo Ioane fa mai the Lord is gracious ia o le tua le ia le tua ia le foi ta o le so pele le na ta o ma le Ioane le lo tasi fa un po i gospel o le tele o tutusinga Ioane tusina me fatau le lof ali tasi fatau le mau autua o le masanita to Ioane to fa pusu word wa o fa pe lava o na lo fa mai o le tu la langi o ia mai lo na tadi e pele to tasi e le fano se tasi ya fatu tu ia te ia ia mo e ia le e le ola o tu si fo la le Ioane ia pe fo na su nga ni se skola ma tu si buli ale na tu si le fengi ngo fo tu si buli la le Ioane ia le fo la tau tala mai ia le tu si lo Ioane i me fo ile fitu for my the great I am fa mai Yesu o au a retole le ola ora ho si bene o le leo ma mo le o le ala o le whaitotoa. Ia o le whaitotoa. O le ala, o le pumoni, ma le ola. O le toi tū, ma le ola. Ia, o foi o le vine. Ia nā tau tala iai. Ai maa ia la si ana whikaringa ngā. O le ui mai ia te o te lea tulia o ia. O ia whafo. Ia, i le ngata i lea. Ia o antu susinga. Wha mei tau la e fsota inga a Yesu ma tangata taito tasi. Mai ngata tangata te o tasi a tangata te o lua e pela ni ko temo o Yesu ma ni ko temo le na sau ni ko temo le i le po talo e bata muli foi le vai mea tangata ia sota inga a Yesu ma le fine sa Maria le na tau le fine foi le tu vai o le sota inga Yesu ma la salo sota inga Yesu ma Nathaniel avokala Nathaniel le no i lalo le o le mati ia so ta ina vo Yesu mo le fine anga sala ho le Maria le makatala ia so ta inga Yesu ma Pilato ia ma Peteru ia le ta le sona la ta so nei mai e tu sia Faailoga fitu ele ngata Faailoga fitu a va venga la ia fitu se tu e fai tau o ma tu tau loto di tas
O le Ioane lua se fulu a whai poe tolu se fulu mo le tau tasi. Mai o ai fo'i, o isi fo'i o Faailoilo e tele na whai e Iesu I luma o na so e lei tu sia le nei tusi. A ua tu sia ia mea ina ia tali tonu ai o tau o Iesu o le ke riso lava ia o le li o le atua ina ia mawai fo'i le ola I lona suafa o tau o e tali tonu lua le fisiri. Ai se a le mafo anga na leina tusi lea. Ile tusi lea o Ioane. Mai ia. Ina ia tali tonu ai ai. Ia tangata. Ia tali tonu ai o tau. Ia ba ia tali tonu ai fo'i tātou. Pe o le mafo anga la na leina. E la taso so inga le tusi lea. Pa me fitu le lei me o Faailoilo. Fitu me o vaveanga. Ele tusi ato ale o Ioane le la so ile kuata la le. Ia la tanga e tūra la ile. Ile whapaiponga le na whaifea. Ia na tau mai le Ioane na menta koe rua atas. Pe marelo whai tau mai ta. Whai tau atoa mai a whai mua tas. Ia. Wana le lua whai mua e whangata kai po se fumatasi e whapea. O oi la stolu. Na whai ai lea re tau samaanga I kana I kaleia. Sai ai fole tina o Iesu. Na tala ina fo Iesu mba na so le tau samaanga. Ua uma foi le waina. Na whai atu lea o tina o Iesu ia teia. Ua le ai sa la ato waina. Ua whetalai mai Iesu ia teia funai. Sa e lau na ia tea. E le I o ilo I tu wasu. Ua whai ane lona tina I au auna. O se mea lava e whai atu ai o ia te utou. Ia utou whaia. Sa iai vai maa te tele. E ono. E ta I lua pe ta I tolu. Paita I le vai. Pei o le tū, o le whaamaina o I utaia. Whetala I atu Iesu ia te I lātou. I nā whātu tumu ia o vai I sua vai. O nā lātou whātu tumu ina lea ua o la vai lau. O whetala I atu ia te I lātou. I nā asu ia. I nā ave I le pule o le tausamanga. O nā lātou ave avatua lea. Ua tofo fo I le pule o le tausamanga I le vai. Ua li waina. Ua le iloa le mea e maua ai. Au auna. Na lātou au auna. Au auna. Ua awa le vai. Ua lātou iloa. O na wala au atu lea o le pule o le tausamaanga I le whātu a whai a wā. Ua whai atu ia te ia. E mua o na au mai e tangata uma o le waina le lei. Pe a tele foi le inu iai o tangata. O na au mai ai lea o le waina le anga. A ua tu ese o tau a ua tu e oe le waina le lei. Ua o mai le nei tu waso. Na whaia Iesu le nei, ua I Faailoilo I kana I kaleia. Ma whaali mai ai lona mamalu, o na taritonu ai lea o na soo ia te ia. Ia vai rai le. O le a whanau sunga e, whaise whapoiponga le tau a inga e le lava lea. Le lava me ai. Le lava. A whanau le, ole urua I, vabenga le na whai Iesu. Urua I vabenga le na whai Iesu. O le ala e walauri e Iesu mono na aua. Au so. O te ilo Maria e tauanga ele. A inga le. Le po Maria le ngafa ma le whaingo o mea ai. A le whaime walu le. Ia le inga. O le lava lea. O le lava mea ai ma le. Ma le whain. A le lawa mana o ne Maria. O whai ai Iesu. O lawa kala Iesu. Mai le yo mai lo. O le utua. A talu ai ono Iesu I la ua pa ai e. O tangata e awa te le oile. Iesu e awa I lona tina. Yo le ana whetala I loa. Whameia Maria. So se mea whetu e da. Iesu. Iana whai. Ia le ana. Whetala e te loile Iesu ea. E whaatumu ia. E kāloni whamea o ta whore whale. Ono meo kāloni te tele. Ia. I lua se furu I tausu kāloni e whaina. Na uwhi kāloni. Nga a fuoile. Ina whaingo kālone, pe a losful wha te leono, pe tosful wha te leono. Nunga pe se lau, losful se lau tos, nunga tā te lea ia, e kālone.
ia fa poi ponga le fa ponga tele o Yesu fola la wa ia di tas o Yesu o le tangata e fia mafuta ma tangata o social being fa moninga la utala ino wa faile ulu e tangata le fa mai le to o maia ina tato faile tangata tato fatus ia la o faile inga ala wa batu la le ile pulo to samanga ma sol le ali o tu uli mele le e maia e fa amul nga ola wala ba ile de tala li tas a fa Yesu se me belle ai voi se fa fitau de tu la e ave a Yesu ya wala ole lo ne ma e voi ma le po e tapa ya na tapa tu la vai lona isi ana tam ile la wa matai lo nga male ya ola nga fa popo atu fa kai isa fa popo la ki va nga o ye ka mai ai le fa nga ina ile nga pa ia ka nyo yang i langa fa makala inga o le kala anga o Yesu ma le uai va venga nga fa Yesu nga alu Yesu o nga bala uria mo so il kai me kas ele ma fa Yesu por causa manga o le a fai se nga luenga fa va venga Yesu le mere le sa ye ko le causa manga ai inga ua kupu le me ko le causa manga o le se wainga o i lola le nga fa hale i lole le va venga fofongia nga fa Yesu e lua mea ke kele o le nga Iloa fofongia mua ua nga le vai le ai se mea nga ave ko kongo ka longa ngi longo lua o le fa pea ko le fekarainga Yesu asu loa asu ave le purera o le kausa maka o se va venga o fofongia ari la usunga ka ko ia fa fonga mai o se va venga o fofongia i se menga kupu fa fose ka ko wa fa le vai e ave kurei ko ave masuka on sabe bra e o mo sabe ko kofo que wa ba ko le fia e ela vai ngala yo al media nga uma fa ku kumu fa mai Yesu asu ave le pura causa manga o la se mea o fofongia nga kupu le mea le ngawe. Fa mai ua kofo le pule le kausamba anga i le vai, le wainga le. Fa mai o nga ia ea le ilunga mwhai mai. Sole, ia ko i ngā mea wha pengi. So se kausamba anga e mua mai le wainga le lei. Ai alaka lo nga o ngā ma ua wha i ui ul polkarama. Wa le isa mea ngā mai lole le wainga le anga. Ale alanga la lenga alanga ile kama lo le fa mai wa ko le wainga le le e muri mai o la se fa fa le nganga mo ka ko o fa fa le nganga mo ka ko o Yesu le nga fa ia merea o Yesu e fa malie inga loko kangaka ma ko le pula ka sambanga ele Iloa ia meia a fa mai le fa kalanga le mai le ka fa ko inga fa mai paua kanga Iloa le merea ku ma ko nga o Yesu le vai ko yo Yesu le vai pa wa yo kanga mala mai me lilo nga faia Yesu e fa ka mo le fa ola kanga so ska ka ola ele faia la Yesu nga mai me mo oi ma uri ka vi ele faia fo Yesu nga me fa ole ma fa fo ringa mo ka ko u ma lo fa fo mai le faia Yesu me ke kele me si me o fo mia aisa la ngai pele maka ua ka ko i longa finga nga yo nge hore ku sele pule wa fa pela nga lu fa mai wale fango se inga awa ngi fango se ai mo le fa vai vole fa uma fa pule sumal kasi vai wala ko kala ngal va nga le ka ko fa po sumal kas fa mai na faia Yesu le nei ulu wa i fa i longa i kana i kala ia ma fa ali mai ai lona ma malu Mana tari te tonu wai lea o so ia te ia i nea mea whaali mai e lea tua lona mamalu o le mea ngā kopu i ka ngā kasai ai ua karikongu o Yesu o le Mesia se mea ke wapopai whaata mai leo le sātonu e wala wina o le whaatu sa le toto o Yesu pe whala whailonga nene whai e mose wale na mai e mose lona lona le no lo tria farao le te tonu a farao le na faariu
a mina whaaliu toto ele vai. Ele simpolo. Ngo me whaatanga ia Yesu, pe wala na whaangaina le wainele. Waina se wainga le o ngai, just, ole grape juice, ole vine. Ia le whaatanga ia Yesu, le maliu Yesu. Ia na whai a mene, ia tali tonu lona auso, ole ngata lona auso. Ia tali tonu lava tangata, ile o Yesu, lava le aloa. Ole tua le sawi. Nunga, so se mea tupu le olanga ne. E intervino Yesu uma, whanamlame ma Yesu. Fasala vei ma Yesu, ia, ele se me kau ke pole ale, whaafitauri me whengata. O Yesu lava na te whaia me sisili. Ma ia lare, wanganga le kere la koe siango ali la usumatoi. Le kua o le kaka ele rei le tua. Ele rei le tua. O le lau kako whai kau ngeile mea mongi kau ke Iloa, i e whamau, ele rei la pale tua. Vaenga longa lua kako whasoronga, mai Faailoilo longa lua. Kana i kana. I kaleia, Faailoilo longa lua lava le whai kaleia. Le la koe a mai ia i le iange le whaarong whai pue. Whaasuma le ongo o lima suma whaa. Iange whaa whai pue. Whaasuma lima. Whai mai ngā la koe Yesu le. Foi ngai koe foi mai Yesu I kana I kaleia. Wa kusiro iange le whaa le mai kala le. Fiki foi sa tai mai Yesu lunga le. Le vai ele foi Samaria. Ya, ale la wa mai ele kai ingo le ngā ruenga pol kako pol kalama. Ia le iange whaa foi whaasuma le ongo. Koe mai ala I kana kaleia o koe foi Yesu. Whaita tua, mamla mai le, whaono na e ulalo wae pe kole hiva e whai upu. Whai mai, ona toe mali ua tuai lea o Yesu I kana I Galileia. Wa ieli uai le sua vai ma waina. O le tasi fo I ua mai. Lona tali I Kapenahomi. O whaalongo o ia ua mali mai Yesu mai uteia I Galileia. Ona sawa ile o ia I te ia, ua whaatonga ma I te ia. Ia mali uifo e whaamalo lona tali. A wā ua tali oti. Mai whaavalu, o na whetala ia toile o Yesu ia te ia. A whai tu te lewa wa ai I Failonga ma vāvenga. Tu te le tali tonu lawa mana I mta upuna a mai mai wha. Mai whaiva, ua whai mai le li ia te ia. Le li e. Se e mari wifo, manu ele I oti si ua tali. O na whetala ia toile o Yesu ia te ia. Alu ia oe, ua ola lo ua tali. Ua tali tonu le tangata I le upu, o na whetara ia tuaile o Yesu ia te ia, o na alu waile o ia, li matasi, o alu ifo o ia, o whetai ia I mana au ona, o na lato ta ua tuaile ia te ia, o whape atu, ua ola lo ua tali. O na fsili atu lea o ia ia te ila atu, po o whea le tu aso, na fuai o na wha whiololo. Ua whai mai lato ia te ia, na mawai lava na nafilo na mai vela I le tuaso e fitu. O na Iloa lea e le tama, o le tuaso lava lea o whetala e tua Yesu ia te ia. Ua ola loa tali, o na tali tonu waile o ia, a toa malona a inga uma. Ma whet muli, o le lua lea o Failonga na whai a Yesu, ina ua maliu mai o ia mai uteia Galilei. Amen, Sa woi po la sa fa ma nganga le mo kako. Manga kua fai po sumarkasi. Va venga mo bo fai Yesu por Failonga. Ma Yesu ko ki kali komo mai. Ko ku le venga le. Le sa va ai kanga ko le mu le. O le koi foi mai la Yesu I kana le. Le nga kupu ai le va Failonga longo lua le. O ka ngaka. Kanga kai pule man. Fa mai sa mai longa kali ale mea na fa ke ia fa mai o fa longo. Fa longo le ko foi mai ia Yesu. Ka sel ma fu anga na le sa kanga kale ia Yesu. Fia fa mano lo longa kali. Man ko voi te mal fa fo. Mai so wa kali. Queremos uma folha, sa pese. Queremos uma folha. E ke sa ili forma, sa ili informa. Inga ia faula, inga se o kari, po so wa fi. Pa pengana men ko pule, le ko inga lea. Sau ia Yesu malonga ngau ka inga. Yesu maliu mai,
se e whamālō i so wakari. Wai ai le loko kari kongu. Wai ai le whaakua kua. Mai whea, mai le uru ai whailonga le whai e Iesu i kanai kanai. Sa a langa ai le pula kau sa maa sole, wau kou a mai le wainga, le anga e kou le wainga le nei. Pai mai lor whamkaranga, pai mai lo Iesu, pai punga e pāsu mal paru le ngai. Pai mai, anga o kou le wa ai ai whailonga ma wawenga. Ko ke lea, ko ke le kariko. Ali, whapela o le koi inga le ngasau. Ale o whao, ali, tau sunga le koi. Anga ele wa ai ai whailonga ngau whai a kiri kariko ngai ola loa kari e kia. Upu ia Iesu. O le whe au whapikole ngā. Wa au mai mo ka kua ka ngaka kevsiano. Peke vai, peke le vai, le whai Iesu ia komba. Komba, amu ia e le vai mai aia. Kari konga. O le vai lau le li le whailonga, ngā kari konga ai li whailonga. Ai anga le whailonga le whai Iesu e le kari konga. Le ngā alwa ilo, ie mali umai. Se ia, whahe e ua au lungo si o wakari. Upu a Iesu ngā kali ai le rofa. Alu, ua ola loa atari. Alu ora lo wakani. Ya wakula no ngoi fai mai sau papo pole vai ka puleso. Ei ole be mo fai. Ese ia kana ese kapana. Ale la usau nele. Ia le ho sta baro la Yesu. Ana al feta la ia Yesu. No nata di la fa ke le pola le mama o pe. Esa vali e. Ya na fo iro to ina la tu fai ana ona mai vai. Atu ia kamar la kai minga. Se ta tonu au le fitu. Ia te ime ale na whetara i Iesu. O le te ime ale na mano loilo na tari. O whaelonga ia tari tonu a ia. E takata. A se te whiwhora tasi. E whai fo e te apolo ia. Ia whaelonga le te ime leo tato e. Te leo o whaelonga ma. Na hoi ta amal mātai e lo sulfa. Mai o lawa i e o fitwilia. Pe am whai e. E whai ona whaas sei nai, le whole ta ama tusi leo mo moi ane, pele moi ane whawe mo moa mai lau pele. Aua to te whaalongo i a nganga umalawa. Ia o tō tofu i a nganga pe mai le tua i lato, a wato a tele per feta pepelo. O atu lato i le lalola. Ke loa le asisi mea kau ke loa ile, o le upu a le tua kau ke fua. Na fui wha mele mātai o nei fitu whai po lusfuru, mai. O lea fo i tō te iloai i la toi o la tō fu. Kau ke iloai ia perfecta me pero. E wha whenta tō iloai ia fua o le leile e tau mai karate lima lo tō. E wha mai, o le fua o lea nganga, o le alofa, o le ori, o le while e mū, o le afo i onsai, o le mata alofa, anga le lei, wha maoni, anga manu. Lea ngai o ia, wha mai ele wha tōna whono ina, me wha pena. Unga tau te iloa lava la au lona. O la au lelei fua mai fua lelei. O la au leanga e fua mai la ia fua lea. Ia le asi si lea ke fua. O le upua le atua ni whaina. Ia au ane i wha sei nei tātou. A mesi a whailonga ia whaile te apolo taimi nei. O ki kia nei lol. Ia whailonga sa ama. Whailonga te se. E nā whapopo atu lo. Whaafkai. Sunga te ta. O se whi au la mo ka koule wahenga lea le. Ka malo le nsa. Nga makua wha a koa inga longa kalikomunga. Inga o whakaya i manga au au. Whesiri. Lale kaimi. A whamai o anga ngafi. Ha mai kari la uria. Anga ngafi. Lei kula pe fiku. Nga malo loa. Fo i lol ma fo fo le lider kaimi ana whekala i Iesu. Le ka umai anga uanga. Sa o la le kaimi. Kongu wala le ringa whekala i Iesu. Lala se whea mo kako. So se mea au mai le kuspaia. E au I ka ngaka suar kuspaia. Onga karikoto. E whai po. O le loto e taritonu ai al mutu e. O le mutu e tau talai. Le loto e taritonu. Se whea au whapikoa po le mua kako lau pele whafonfonga. Le le kako whai kau kuspaia ma kako karikongi ai. E mau ai wha mo gianga mo kako. Whai longa lua la ngal ka whaso. Whai longa kolu. O le vaenga I le vai pe tesa. Le mai le Ioane lima, alonga whai mua e whangaka whai paiva. Mankoa foi la I le Ioane le alo whangatala mai ai le se singa Iesu le ngalu I pe tesa. La kula Iesu I ngā le kakikia mai kanga kamai kokele. Kokele kanga kamai.
Na la ye mal kanga kamalo. Tolu se fulu male valu ka usanga ba. Ase ko ko foi mais fa so ba ngalo ka leso. Dia nga fa mo ko foi le ba ya ba ngale ka. Ya. Te lo le Paulo le tu seta la le. Tu sile yone ta boliba. Fa mo le ta ile ngai. Petesa. O lo wingo le o petesa. Fa mo le House of Grace. O le House of Mercy. Ya fa pela o mela le Faailoilo lo futu. Ele ame si singa lo faile. Ni to ina anga Yesu le o fa de lo na. Alo o te ro ta malo le fa mai to su borto sanga. Ya fo ta to I o le sa lo Yesu. Wa to Yesu wa o solo na lo. Ale lo si de Yesu. E te fia malo ro ya. Ya la fa me kale ko malo. E le si se Avia le aule e fo ringa ba la fa la ngola ta maro le seis ia ba le vai bila o va ile tala o fa la ngola i le vai le o se to nunga le fa mai ngai pule ele il ta ele sa a nge ke no se ka ko nga fa po ba mai o tanga ta mo o so la e lo se va nga ka maros ya e si ki ko inga ri todo se fulu valu to sanga wa Yesu na sa o la Yesu e ke fi malo ko malo se o ili si singa ki ya bala lu sta e malo ma ta la Yesu ku lunga a velo lo mo nga ma ya o li si fa le lunga fa mtala nga na pe te fi malo lo e ke fi fo ya fia fa fo io pe ke fia fa fo ya o si si ra le fi fa fo ina lo na lo langa o ta o la me o Yesu na te si le fia ia tato wa la va ma io lo langa nei ma maftianga se la e fisi di ba Yesu pe ka ke ki fia malo ia le na fa Yesu le besi al mela ta o ta le to e roto Yesu sa pati wa o tu mo ta malo le wa o fa lo fa tu o le ta na fa tu fa malo lo Yesu o le tino fa malo lo le nganga ya mo ko la sa fa me fe il fa sa so ta o me ta to le tu e se le po ala va ya be o me lo langa nei ya apa mai la va Yesu ya ta to ya la nga fa popo le nga na sunga o le mo fa ngale fa kai mo fa popo mata mo fieri lo sunga koi o le mo fa ngale ka u mai pe nga sang o le mo fa ngo fa mo ya kai per me hore ave ka ku fa le e o ye kanga ka mai I mo fa ngale o le kanga ka mai ai ave o I voila ka le ka ai go fu ne mai ma fa le kala fa me kali ale mai ele ai se isi ave inga o longo winga ele se ro fa I le go fu kanga ka ia ele se kanga ka ro fa e lo fa ka di ko inga po le e ar wa kanga ka wa le fa mai anga e o ke wa mo les o longo winga ka u fa o fa mo yanga ka u fa fa malo na langa si la fia le Yesu ale mea la mkau ki ale fa mai eri la sunga to ina mai la ko fa fo fo ma fe si la ko pe fia malo a sa kali e se al kali ta kan fa ko ke fia malo yo e o ke fia malo lo ya sa kali yo kali a ko le ka ko e se mal kali le pe la vole na me ke manga e fa ya ki o ya ma malo le pe na me ke fa le fo ka was la me ke wa ma nga e fa mai ia ka was ia pupula ma maka ale kala le e fa ia ko fa mai elisis do ina sa o lo suma do ina ma nga e fa la ngola ngoi ala nga ke fa ka ko fa pe mai o como fa ia o bo les mai no le Yesu ya fa ila ke fia malo ia ku lo ave lo mo ska ya o le aka ngai ka me aka ku la pele o Yesu ele foi fua ele aru ese Yesu ele fa mo ia inga le kanga ka le me nga wa ba venga lo lo le fai por fai lo le fai le kamalo le sa fia lo ngakali ele foi fua kamalo ma foi kamalo fika ia I makanga ka nga wa ola lo wakali ele foi fua nga le nga Yesu tu I lunga ave lo moenga wa e ola Iloa
whātotu. Lea ka whale nganga ngā mō kako. Ia lawa kako kalikongunga ma kako whako koe whalango lango ia Yesu. O mea ke kele, ma mea whainga kae kele, ma whainga e whai mai. E ma whai e lea tua mea umo. Ai kore kala hole le Yesu le maunga ketse mani e len kako suasua. Mai lou tamai, e te ma whaia e oe mea umaraka. Ai aua ane i whaia lo loto. Ai whaia lo whina. Ma mea le, se reo te salvages. O mea o ka maro le o lese whamoe moe. O pangakia. Ia vai le whawhitai e iso. O mea le wara sa pati lena. E whanana e le ro o toi lumore. Whai ono maru wa mai lima whapaulo. Mai si skola. O le lima whapaulo ngai whatusanga i kenese. I soto le tikunu mea. Al mea tau. Mana ia mena toto toa. Kai pe al pe piri o le na. O tu pe te ruma iane o le. Loto soluru. E o loto taro. O lai no fono na mais. Ia venga maro loa. Se tau ane. O tu la fo ina le. Poto ina o tou. La e peris fulu o lima ma. Ime. Ngaro, whaskai. O longo winga la. E le foi fuole ngā luenga Yesu. I so se tasi. Ia vaenga e tolu. Vaenga e wha. Whai mai. Loto. Ma le la whai kawakunga ia vaenga lea mai. Ia whai mai o sa whaso. Le anga le lima longa whai upo e se fulu. O ma sumalonga whai mai. O le mea lea o whai mai ai utaia i le tangata na wha maroloina. O le sāpati le nei, e sā ona ave ai lo moenga. O tari atu o ia ia te ilatou. O lena wha marolo mai ia tau. O whetarai mai o ia ia tau. Ave ia lo moenga, ma ia e savali. Ia la whai kalwha pa suru long whangai le a. O na whasiri mai lea o ilatou ia te ia. O ai ea le tangata na whai atu ia te oe. Ave longo enga ma ia e savari. Whahanga ka mai. E whai me sofinga ngare la. Ngare o ka le son. Me ka le ka upure. Ia. Ale ma a le loko. Ma tau lelo mana wha maroro nei le. Tangata lea. Le tau sula tau sa. Sa tau na fifia la au. Fresei o ma lau tu su. Sa tau na la tau vivi i le tua. A tau o i la tu tu la fono le. E o pe tau sulu i eva. Tolu iwa la tu la fono le wha tau sapati. Tu sa leo whaata au e la tau lea. Sāpatu wha meso. O le amo o soli e le. Sāpatu. Le ua tūrunga e vele moanga le. I la tau ama fau. I la tau lava tū la fono. O me la le le di su e le. O le fionga le tū. Ai au ka ki wha alongo i meo. O ku la fongo e whaile. Tangata la vai. Mo uputu. Ia. O le la sa tau na la tau ave le vi inga i le tū. O la tau le ia le ola to popole la i so inga le sapati ma te le fole ma te ona ta o mai nai su fa mai su o sa pakia o fe sili sili le ma mo pe sili kanga le ma te ona su luana ta mo le iva su so ma fo ka sili ku ma mo ro ka ia na apa o ma mo e mai apa o mai su le di o sa pakia fa ia le le e per la te ai la cola come se lo mo cola fia ai ala ka keru pelo ko fusiua ka keru ala va ko la fia elo motua alu e so ali e fa se be elo motu pe le sana ai va pe ka keru bapo rotuma e te pela mele te fa yesu e o tangata ne so e se ali ka ka ngi fa se e pa wal me no fa se e balo mai fa fo auto todo vai ma ko ku mi po ngai e o ke na pa lai ve ka ko o ma o ke ko fa au ko kongo ka kolo e mo to ata mo mawa pe lo fo se yo sa ta na to vi I fa tai a Yesu I le ngaru ngale le o ona le tangata ya la o fai ki o mai se o so ri e polo inga ma mai fo le alo le tu ma vai se le sona na mo u ye ta o tangata do si be kai ole va na ka u le me yo lo ko ma sa ka kau I ka ngaka nei o ngā la ko fia. O ma ua la ko wa ai ko I inga e kōl skulu walu ka usanga o lai ka oko. E le mwhainga malolo.
ai malolo. Ai malolo mai lau sunga li ka vika ko sku wal ko sanga e mai a ka fika. Ma Paul me lo fa ko fa kionga. Ko fa pop ko lesi mai lungo lesi mai. Lesi avenga lungo lesi avenga. O le fe au le mga o Yesu e ka umai a ka ko e ka ko fai. A mapu mai ka ngaka ngi fainga ka mankinga. Ka ko ka ma fai fa ma fa ma fo ka. Ma opo mai. O le mele ku pus ka malole. E malolo mai wa fia wa malolo. Ai fa ia ila me. Fesili la oria. O inga fa malolo inga o. O inga fa ku ia ke ku lunga ma avelo mo inga sa pa ke sanga afi. Vai ai ia venga eu ko fa popo lunga ka ma. E lo fina ngalo nga Yesu mo ka ko. O fina ngalo Yesu mo ka ko. Ia ka ko walo lo fai ka ngaka fa pe. Mai ave ka ko ka ka fa. Nga se le fai ko fa su ko. Ka ngaka mai fai ko e fia nga su ko. Mai su ko. Mai aole Iloa Elena fa malolo ina po wai. Awa ua maliu ese le mu Yesu. Awana ia le moto tangata i le mea. Ua mawai ia mea. Wa ulu fale o Yesu. Sila fia Yesu. Yesu i le malu. Ona fetara ia tuaile o ia te fauta. Wa e malolo e. Awa e te toe ang sala. Leo atu ia te oe se le anga e sili le na. Wa alu atu le tangata whailo atu i tangata i uteia. O Yesu na whamarolo ia teia. O le mea lea na whaasa uai i uteia ia Yesu. Masa i li fo i e fasioti ia teia. A wā o i e whaia nei mea i lea. Sapati. Koe waila i le makau ki ale. Kaua ko Yesu ma whaia ngā luenga le le. Ai wha ma a ora ko loko. Le mea lepa. Adi. Pa Yesu a uko. A uko koe anga sala. O le asau whapopon mea. I ke uko e koe mai. Angare māgai le whiau le ngā. Whiau ngā mō kākou uma. A whai o kākou o ese mai le anga sala. Aua e ke koe whaia lea. Anga sala. Mankua fo i le whawhige le ngā mō ria e lau wharisei o malau kusi upu ia Yesu e maua muri lua. Nea whako Yesu, ai ai se so ko e reisanga anga sala. Ko ki rasanga ma. E mai Yesu le kaimi muri a wale i kangaka. Wai malau sila Yesu, oi. A fe la tau ia sa mai e whaasala oe, mai e su. Mai le finge, wale i loa, mai le su. O au foi, au ke le whaasala ia ki oe. Ai alu, aua, e te toi ana sala. O le whiau ngā mō kākou. Whiau ngā mō kākou ma leo ke le siango. O e sala mō mai ese mai mea leanga o le olanga. Alu ia Yesu, ai aua koe ana sala. Aisea, ale whanua i kare Yesu. I ngā nge i sili aku se mea leanga, i ngai rore le ngā le. Koro suru waru le ngai mai e, ai rope wha suru waru le la sile inga leanga. Ia polo ulu i koe roro se mea. E koe pēr mea, oere le o la sui fō maro lo inga. Si ue koe ai au mea ngai. Ai koe kausami e loa. Ia la e koe mai e loa. Lifestyle, sui le o la ngai o lai. Ya o de to o ele mele na i mana ia. Kai pea me ho lele. A faisa e te pero lo fa mesu, au ani e koe pero. A faisa e ngoi, au ani e koe ngoi. A faisa e muri lua, au ani e koe muri lua. O le winga ngar whekarenga le Yesu, aua e ke koe faia se ana sala. Longo winga, ui koe solia skula fo. E ana lau kamene le tolwa tosa. Aua e toea, ke fia manoro ea. E wai fia fau ea, ia. Koe fo i koe. Ai, se ia loko maa ama kako, e rea skako pe mau ai. Ia, vai ngā muri. O le mau ia Yesu. Nā la so usira fia ira sunga toi ina kwa kau. I le mau i anga ia Yesu. Anga dana stof, ia. Ia, wai fai me whapretania. Jesus claims, la stof ina e ta whaasonga ari tas. Ia, a tau rea whaasolo mai loi lalo le. I lea hole, i simta upu mana i la luifo. Ia, ma tau leo lena whailoto e loi Yesu le. E la la whetau tuana i whai upu na utango o toto i lalo. Pa mele one na i lima suluiva tasi. Pa mai, ona whetala ia tuaila o Yesu ia te ila atou, ua whape atu.
e moni o te whai atu ia tau, e le mawhai e la tali, o na whai o se mea na o ia lava, a o mea na te ai i le tamā e whaia, o mea fwoi e whai a ia, o lo whai e fwoi e ia lava mea i la tali, ma kauri o whai teila o li ia Iesu, i lana mele o le soli o sāpati, a le ua klei me Iesu, o ia o le alo ai, le tua le whai sole, e whawhai me o ia e kukusam le tua, a le whai mai Iesu, ali o mea le whai ia le whai no tamā, o mea fwoi la le whai ai, e ia, fa me fai pasu luatasi, le yoane ale lima, a wae fa apei o na toe fa atutu, ma fa aola e le tamā e uoti, e fa apei foi o na fa aola e le atali o i la tou, o ia loto ia, unga o mea le fai le tamā, o mea o mai e fai Iesu, o fai le fai Iesu, o le ai mai a te au, o le fio luatu le tamā e ui mai a te au, e pea ho le tasalo ho le Iesu i le yoane su fitu, ia, o mea fai po lusu lua, a wā e le whaamasino e le tamā i se tasi. A wā ua tuu mai i la atari i le whaamasino ngā umalawa. Ina ia awa tangata umalawa i le atari, whaapei o na lata wawa i le tamā. O le awa i le atari, e le awa lea i le tamā. Wa au ina mai o ia. E le aia se ngā o Iesu malong kama. La ua lava ea. E tasi ala mai Iesu, o au la leo tu mai whapsinonga e loa, e lo tamā. E le kwale fia au, whare ia mala au tusi. O le atau whai Iesu e tau atu e tia, o ia o le alo o le alo le tu, o ia le na sau e whaola le lalangi ma. Ia tali tonu ia, ia me se lau so, mai la losu ron. A wai whaapei o le tamā, o te tonu ia te ia lava le ola. E whaapei foi o na fua i mai e ia i la tari, e ia i te tonu ia te ia lava le ola, lunga o Iesu na sawa e mai lea. Ia le ola, e so mapo e le si vai ngale ia le taa le, so na mai le roma le vadu fai mua. O mai a wale e ai se whaasala i e ia ke riso Iesu, o e le sa vai le tino, a e sa vai lea, ia malau mau ale tau loto tia na le ione lima tau riva, o la wale mau e su e. Su e o korukus. Ia, su e. Ia. Ke mau waile o lai whaua. Ia o tusi e le moli mau ia. Atia, ia le ata whai Iesu e moli atu na fio ngā le tuani. O ia lava le moli, o te le moli mau le ngā tau tusi pa ia. Ia le fo i moli mau i ane papatiso ia mai se moli mau lon tamā. E whaata tau ia. O mea ngā leo klei me Iesu. O whai Iesu e tau e la tau. O ia ana sau e whai ngā ruanga rolea. Te le sau e whasiote ano sau e whaola le. E tangata uma. Mara, ia whapo. O le ka mawhai Iesu e wha makala mai le whai upure, makaupure, kaulu mawhai. Ta mawhai Iesu e wha makala mai kangaka, ngei le uinga o le langa ngā luenga. A si o ponga o kangaka. E le sue. E le whai kau fo i kuspaia. Pau wala ko mela e whai, o le sa ili, ma sei le ile vaenga le loko maa. Ma fuanga i ele me vaenga le loko maa, il soi fuanga ma le ora kangaka. O le sue le fionga pa ia lea. Ale atua. Ave lema ave e Iesu. Kaukala ia Iesu, ma whekala ia ku Iesu ia la fau, whai pure lima varu, kwa mai. E le tu mau fo i lana fionga i to tonu ia te utou. A wā o le na ia, a wina mai, tau te le tari tonu ia. A whaina e la ko kere mawhai e sua e la fionga le akua le whai mai whai kua kolfiku. O le tamā foi, wa a wina mai au. O ia lava ua mori mau ia tau. E lei whaalongo lava o tau i lona siu fonga. E lei wawa ai atu foi o tau i lona tino mai. Nā wha mai asu, ko kere wawa ai, ko kere whaalonga. I ranga e mafua, ko kere whai kaurea. Ko kere sua kuspaia. Le whai koe whai kauinga whai pakolu whai mai. E kulora Iesu. E le tu mau foi lana fionga i to tonu ia te o tau. A wā o le ua, o le na a wina mai. Tau te le tari tonu ia. Ma fuanga le inga kako le maua le mea le o le kalikomu. Le anga ngā kako whaalongo ma whamakala. Ai le isa whai kau. Ave lo whai mai lori Iesu le whai pa torsu ma le iwa. Le whai pa Iesu e rako mai. Iesu e o tau i tusi. Wau o tau manatu.
tau te mau ai le ola e wha mai, au ko via wha longo mai, mau ko wha masingo mai, ma whai kio mai. Ngai ko ke whaia ngā ruenga pong sā. Ai o ia o esu esu. O ia esu esu lea, le kusi pa ia. Ai sa, langa wha mai esu, o le kusi pa ia ngā, le mori mau ia kia. Ko la le whea umo kānko, o la whafonga. O le ngā ruenga fo le kaunga ko whaia, ia mau wa ai lo kako kari kongonga. O le kako esu esu, o le kusi pa ia. Ai so ia kau ke wha longo i la unga aisa ngaka. Ma kari kongonga o iska ngaka. Ai sa, langa le esu esu, le kusi pa ia. A le u whai mai esu, e o esu esu, le kusi pa ia. Ai sa, langa o kusi ia, la le mori mau. Wha uman whai upule, Fast food kasi. Fast food. Whai mai. Ai le ma whai o tau ina o mai a te au. Ia o tau. Mau wai le ola. Ma fuanga le longo wino. Le sile vai ngā linga mo musu la vai ngā so kuspaia. La ngā whai kai ngā ruenga a Yesu. E whai kai le mea le whai a Yesu. Ma whai mai Yesu o longa maanga a winga mai o ia. Aia. Ai ngā vea ma mea e pongi sa i la koa. Le la ko vai ma la ko le fia fai o ngol le ma a o la ko lo ai ka ua ia fam kala ngala Yesu e se me ko fisa ngai ai i ta mal ka vai ngal ka le songa vai por fa su malua a mai ai pe tai wo o Iloa lava o to e le ai so o to a lofa i le tua i to tonu ia te o to e sa mene o le fe aule mo ka ko la fa fonga mai ka ko ma ua sila fia Yesu o ka koloko. E le ai se alofa. Papa fasu malua. E le ai se alofa o i tonu i ate o. I ate o to. Vai foi lai le amakanga mo ka fasu ai le. Le songa le mai asoni. A maka mai kana i kalai. Sa iai le alofa o Yesu. Sau i le li le fia malo lolo ngā kari. Sa iai le alofa Yesu. Sau i le afo inge i le vai pekesa. Sa iai le alofa Yesu. Alfe sili. Ngā iai se alofa i ka ngaka ngai sa lako li o inga ma mori mau inga ngā luenga Yesu. O le kari, le si alo. Ngā le whai kio, ma le whai longa fasili. Sau i le maa o lako loko le mai. Ya, fica ia i markanga kaua fa malo le se rofa. Ale nga saul ka le failo mai le lofo Yesu ya ki mai Yesu. Ale avelo mo. Ai lo mai ke le lo po le fa mai ki avelo mo sa pa. Ya. Ai kaunga la ko lo, ma fuanga le nga le nglo ma pomsai lo sunga ko inga. Mai la ko fa fo mai. Vai le su le fioma pa ia le. Su le fioma pa ia le tu. Ke lo se fa ule mo ka ko uma taimingei ai se me ka nga ave ka ko fa mo ka ko wa su la fionga le tu le fa mai Yesu o le kusi foilia o lae e moli mau ia tia e au mai ai mo ka ko sa ko ma fia ka ko ke au nga ko ia ke ia ma fa ia long fina e se vai nga ki fia fa popo ai e fa mo ka le so ole ana na tato alana mai Faailoilo ia. Ka ke baba ai va venga ina fai ai. Yesu Faailoilo mai fo le tato. E talia fo Yesu tato mana o. Wa tato na o Valentino. Ya mana o fa le nga. Ya e fai Yesu na tali uma tato mana o. Ya na o mia lava tato sa vali mala. Male fa tu. Pe fa o tamale na fa malolo na tali. Ya te lo fo le na fai le tu mo. O tatou, ya, ai lo sunga te ta. Ai, whai uka le songa te whai upu muri an ka upule rima. Mai a wā a whai, ana o tau tari tonu ia Mose. Pa ua o tau tari tonu mai ia tia. A wā ua tu sia au e ia. Ai a whai tau te le tari tonu ia na upu. Pe fa pe fea ona o tau tali tonu i a upu. Koe fa kepa Yesu tangata o lona nu. I le kaimi o Mose. Kaimi o Mose sa malanga mai ai Mose maalanga le fe aulea. Ia kalikomu ka ngaka i le kua. A le whai mai. E le kalikomu. Fa fea langa o kou kalikomu ia upu. Pe a whai kou ki le kalikomu ia Mose.
O le ase au ngā mō kākou la whaafonga ngei kai au. Kai mea ko koe alo soifua, o le lui a le akua ma le whaamakalanga o le songa ngei kai au. Sua kuspaia. Karikongu le kuspaia. Makakalo i le akua. O ngā whaamanguia mai leo le atue a kākou. I manguia kākou ke le i loa mafau. Kasi al mafuanga le ngā ngau Yesu e au keo sua kuspaia. Ia maua e kākou le ola e whaarava. Kasi wale mafuanga ngā mai e le sa taulo le kākou laulangi. Inga ia maua e tangata uma le whaamanianga o le ola e whaarava. Le whai mai e whankalanga le kusoi ange o isi e toi tutu i le ola. A o isi e toi tutu le whaasara. Leo pele, ma leo whaafonga le neitu aso. Kākou ka lia le whikalainga Yesu, kākou ua le kuspaia. O le mea ai whaaleanganga le mō kākou. Maua i kākou sa alkonga. Maua i kākou ola e whaarava. Wha mea mai le kua ngei waso. Ana whaafonga ma lau whaalongolonga. Ia, mai le atua se lau mō kākou. Kākou ki ka ili ai ma sua i le whio ngane tua. Maua ilo kākou soangi, ka whaio kākou. Talo. No mātou ta mā pē le o loa whio langi. E moni a ma wha maoni lau whio. E sili sili e se fo i le alofo lau whio. E pangā le atua. Tumu lava i mātou le loto maa ma le whainata. Mātou te awe wha mua i me mātou te mana nao iai. Ai mātou tarituali maina le whina ngalupa i o lau whio. O te talo, mo i mātou umalawa lo mātou mafuta i le neitu aso. A o ina i mātou, ia mātou maua loto maua. Mātou te sā ilia i laua whio ma paia. Ina ia whānau fō ina ai o mātou loto mo mātou tangata. Sā unia ai mātou, mo le aso e te whio mai ai. Whamangalo mātou se ia i mātou o tangata e soli lau tūrafo. Whapa ia ma whamamao mātou loto le mana lua ngā paia. Ma ia e whaia se loto ma māmo i mātou. Ma ia whafo uina se loto mau tonu i hake i mātou. La mātou te taro lea ia te oia sura mātou whaola. Amen.